217 гектаров земли, отведённых под пастбище, постепенно уходят во владение неизвестным лицам. Территорию свою хозяева ограничили наспех вбитыми по периметру колышками, которые при очередном обходе обнаружили представители местной администрации. Жители сельского поселения Плиево возмущены таким самоуправством. Понимают, что кто-то просто пытается нажиться. Административный гӀод тоха деза царна эггара хьалха. Хьагучаваьннача хьалха беза саг. ТӀаккха уголовное дело возбудить де. Цунна наказать ца дой. Эржим кхоана со араваргва, кхывар араваргва, колышка Ӏодетта йиш йолаш йий ераш. Доахан даржа моттиг яхац цо. Цхьаккха хӀама де аьттув бац. Ер загала Ӏочуде, Ӏобаха хьажа, харцахьа да-кх из. ЧӀоагӀа харцахьа. Ма луц, наьха лаьтташ дӀа ма луц, наха хьовза ма бе. Доахан даржа дика моттиг ма йий. Доахан юха долаш да, сахьат кӀал хьатӀайоагӀаргья. ХӀанз мо е тӀемаш, е дерригаш латташ яр юха. Леларгда, доахан леларгда. Что немаловажно, эти земли уже замежевали, они находятся в собственности Минимущества, а значит, это не просто самозахват, а посягательство на госимущество. Местная администрация планирует провести полное расследование совместно с правоохранительными органами, чтобы найти нарушителя и призвать к ответственности согласно российскому законодательству. Аз сайгахьара Ӏаьдалга заявлени дӀачуеннай, Ӏаьдала болх бе лаьрхӀа да, аз полностью хьаларбаьнна. Загалаш бӀоагӀа хьадоахаргда, но выявлять де лаьрхӀа да тхо. Уж ӀодийгӀа нах бий, царна выявлять де лаьрхӀа да тхо. Меры против самозахватчиков будут приниматься в ближайшее время, а за свои действия ради наживы им ещё придётся ответить. Лаьтташ хьалувцар чӀоагӀа дина оагӀорахьа харцахьа да. ВаллахӀи, могадеш а, мегаш хӀама дац из. Значит, дино цо фу йоах аьнначул тӀехьагӀа, из лаьтта, шийна ца доагӀаш дола лаьтта, цхьа шибар аьнна белгалдаьккха да, шибар яхар иштта цхьа, хӀанз боарам ба-кх из, из хьайна ца доагӀаш дола лаьтта лаьча аьннад, из пайхамара хьадис да, صلى الله عليه وسلم, массаболча дийшача наха ховш дола хӀама да из. Лаьтта лаьцача саго шийна ца доагӀаш дола, лорхӀалла лаьтта Ӏокхаччалца из лаьтта гиделла, Дала кхоана махьшаре воалларгва из, йоах. Из саг, иштта Далла гарга къа а долаш, хьарам долаш, ийрча белхаш да уж. Цудухьа дина оагӀорахьа дино, валлахӀи, хьона могадеш хӀамаш дац уж, харц хӀама да из, хьарам хӀама да из. Жители уверены, что эти земли пытается себе присвоить кто-то из местных. Осудили ситуацию и старейшины села. ХӀаман зем боаккхаш ма бий уж. Хургдолчоа будущее, кхоане лораеш ма бий уж. ТӀаккха нагахьа санна ер моттигаш дӀалоаций, мискача наха доахан доаржаде, ший говр хьалараяьккха, жа доаржаде моттиг хилац. ТӀаккха ераш мишта я аьлча, юртара, байтул-мал оал цох, юртара юкъ долаш хӀама да ер. Е самозахваташ я, даггара юртдас а, участковыйша а болх хьабешка. Дийнахьа дӀадоах колышкаш, буга фу яр, депутаташ уж хьаларабаьле. Юха хьо сайран хьавеча, бий Ӏуйран хьо юха хьавеча, дагӀаш хул. Ӏаш деттар малув хац, хӀаьта хац, Дала хьакхала. Местная администрация намерена пресекать любые попытки незаконного захвата госимущества. После проведённой проверки все материалы будут переданы в компетентные органы. Идрис Ижиев, Адам Гулоев, Муслим Арчаков, Магас 24.